When nga ron sir, tangamin hindi pa Sabado, January 10, kita adan ti rinespondan tayo nga grass fire iti Padsan River, batog dati Mhm. dakkel nga mall, at nagsasaruno nga nagkaroon ti responde tayo, ket idi kalman, January 11, nagkaroon tayo pa iti garbage fire iti Barangay 12, ken Mhm. iti kalman met lang, isumat laing manen tay grass fire or garbage fire iti Barangay 1, masarakan iti acidic ti Central Terminal iti Syudad Tilawag. Ket itatay Mhm. bigat January 12, daan manen tayo ti responde nga grass fire dito'y likod ti Marcos Stadium. Ngem naman pwede giti Mhm. ket babasit laing. Ket itatay Mhm. 9:40 iti aldaw, nagkaroon man ti oram tayo iti Padsan River, batog dito barangay ket dito tayo nga nagmalmalim nga halos nagmalmalim tatay nga tatangal daw, ket Mhm. medyo control mo ket din dito oram iti kapanagan iti Syudad Tilawag sir. Okay. Amin digito sir since Saturday. Papangal dito ingal daw. Ano digiti na kita tayo or namunganay. Di pa nakauram digito Agras Meoldo, ti Syudad Tilawag, hanggang ti Syudad Tilawag, di probinsya, nagigikit ti ito ordinansa, hanggang pakipawid pala kadigit na nagpupuor, kadigibas basura, apo hepe. So ano digiti makita ti nga rason sir? Kasi tingulak mo na gudaway, hanga deti damon nga sut masansan nga sa respondan ti Bureau of Fire Protection. So ano makita ti rason ken ano digiti agdang tayo apo Sir Reyes kada ti tapno ti kasut malapdan digiti asting incidental apo hepe sir. Sir, nang minti obserbasyon tayo kadigiti nga grass fire. Ada digiti basbasura nga napupuran iti digiti halos nang rugyanan na ti uram. Kahit nasa wen Mhm. nga ada digiti kalugaran tayo iti Syudad Tilawag nga agibelbeleng kadigiti nagduduma pa lang nga lugar ket sapay la kumata ipandalanginen kadigiti pick up points digiti basbasura da tangamin no umadong kadigitoy ket ada digiti masisidon nga mangpuor o namang sindi Mhm. kadigitoy nga isumaten ti kos na no apay nga agwaras ken mapan kadigiti karuruotan idi rabi ba bumburo jerket nakita mi iti acidic ti central terminal nga nagkaroon ti uram iti acidic dito impounding at before that impounding second kadigiti kakadwa tayo nga naka-observe iti digiti damo nga nagresponde ket imun una nga nauram kadeti igit ti kalsada nga sumrek iti impounding then gapot ti Mhm. pigsa ti angin nagramram detoy napan iti karurutan hanggang naabot na detoy dua dadakkel nga abot nga pagibas basuraan. Diyak lang sigurado no Mhm. sino ti agibas basura kadetoy nga lugar tangmin adati daanen ken ibagbaga digiti adajay nga nabayag dati yan nga abot nga pagipananda ti basura ket siguro na napunpun nun isumatan tin na panandi apoy ket isu nga nakita tayo nga dakkel ti apoy idi rabii nga makita Mhm. ket nagpeso di ko na Roger nga ada di ordinansa nga bawal ti pinagpupuor. Numan pay da kami ngamin iti Bureau of Fire Protection ket awan an kami nga kasali ka DJ pinagtiliw. I-recommend mi laeng no ada digiti maduktalan mi ken makita mi nga nagpupuor nga isu that mamulta i-forward mi kadigiti active ticket iti DPS wana iti PNP kay isu that mangmulta kada kami ngamin apo iti Bureau of Fire Protection di ordinansa ket hang kami nga kasali Mhm. nga mangited iti ticket kadigiti makita mi nga ag pupuor kadigiti araro bayan. Why nga sa digiti adat na tata digiti implementing agencies kadigiti nga ordinansa. Sir, so anot makita tayo sir? Base ito mo investigasyon tayo. Niranta digitoy or kusang mauram kabuo iti environment apo hepe sir. Dati nakita mi iti Karayan iti Padsan River itatay kasi may sak manapan nagresponde. Mhm. Ada tayo ko nakaruta tayo sir nga ada di kita mo obserbaran ni nga na umuumong nga
basura. Bayad siguro dati pinang-observe tayo dati Christmas season ken dati barong atawen ada digiti nausar kadi pinag nga naging basura iti pinang celebrar ken panang sarabot ti barong atawen ta makita tayo met digiti basura ket halos digiti gamit iti New Year. Ket no impanda ka digitoy ken umumunda at possibility na nga talaga nga puuran na digitoy tapnunuhan nga may tayab wenno pumanaw kasi no piksa ti angin mabalin nga may warwaran tumatlaeng. Ket detoy siguro ti gapon ano apay nga mapan deti apoy kadigiti karurutan isumaten deti nga alis to nga agwaras nga lalo ket napudot ti panawen ken naangin pay kadeti itay tinga ti aldaw sir. So kada sa panagbaybay kadigiti individual nga agsindi ti o puura na rin basbasar. Okay. Sir, kapo ka dito nabag nga problema dito na sir, kasi masansan dito sa problema, igin naglabas nga City Fire Marshal, even the Provincial Fire Marshal, yung problema dito yung provincia. So, anong agdang ti Bureau of Fire Protection, ti syudad, in coordination kay ti other agencies, apo hepe. So, ang plano, itibiyang ti Bureau of Fire Protection na muna, bulan pala ti Enero, may kadwang alawas, ti bulan ti kaliting taon 2026, apo hepe. Adat ti plano ti sir, nga ulitin ti manit, ti maki-coordinar, kanigit official ti barangay, sir. Well sir, isot ti plano mi tata mapan ka digiti barbarangay aglado ka digiti barangay official tatay bigat ay tay aldaw ket iti pinagresponde tayo iti uram iti Karayan at San River ket may mat di barangay official iti barangay Tangid iti siyudad Tilawag ket may damat timulong ken maobserbaran tayo sir nga iti Padsan River ket nakadugayam ti baka ket ken adu digiti animal iti nga tartaraken digiti barbarangay nga si digiti Karayan. So dagitoy kan kanay na mapanti Karayan siguro ada kadakakwada iti posible nga mabalin mga rami ti kadto pinagpupuor kadigiti iti Karayan. Ket i-advise ko kung makadakwada po nga handa ko pupuor tapno no adamat laeng tay kanen ti animal nga digiti bakbaka nga iti Karayan. Kano mauram detoy urayan tay manen ti manungal daw santo agtubo et napinpindas no antay ko mapupuran ako. Okay. Sir, since dun ti kasting insidente ti syudad Tilawag sir adan giti naduktalan tayo nga in-recommendar tayo nga mission citation ticketen apo hepe. Iti panag-responde tayo apo iti dumaya nga pasit Tilawag City iti gidmet lang ti Karayan adan digiti na ikanti citation ticket nga namulta barangay ti nangited detoy ket sa palakmat itultuloy digiti opisyalis ti barangay nga mangmulta ken mangtili kadigiti mga agar-aramid iti pinagpupuor kadigiti igiti Karayan ken hanlaing iti igiti Karayan no diket iti arubayan aglalo no digiti ket sobra ti kadakkel na di apoy tay very alarming amutay maten ako nga no makakita tayo ti dadakkel nga apoy ket mahilig digiti daddu mga mang picture kadag video nga isu deto yan ti pinaka-i-post na kadigiti social media. Ket sapay lang mata tengaramiden digiti kakaslit tapno hanmet nga malarma unay iti luglugar tayo. Uwe nga ro sir. Okay. Sir, kadetoy kasano ti pukaw or ti masayang resources ti biyang ti Bureau of Fire Protection no dati kastoy nga masansan nga grass fire nga respondan tayo sir. Amuna grass fire natin at kapanagan although ako maawan digiti sansan ko nga mapukaw unan yaman. But no once nga agrana iti nga po na iti residential fire. So ano ti epekto ti biyang ti Bureau of Fire Protection kaya iti masansan nga puro grass fire iti respondan tayo apo hepe. When sir, tangamin no kanain nga adu ti grass fire normal ti truck tayo agad talaga nga dalatamot digiti magastos nga gasolina na ket baka nagresponde tayo doon kadigiti residential baka may medyo
makisay to digijay usarin tayon iso nga napinpintas apo nga handay ko magpupuor kadigiti basbasura tangamin na dakkel nga po kamet iti BFP aglalo digitoy equipment tayo no kanayon ti pinagruar na kita kailangan na mo ti adado pa nga maintenance digiti truck tayo no kasi. Okay, okay. Sir, kanina kong taway, tangkuro man tingin program Zona Libre ni Bombo Cristel, na dapat dikidikin na solusyon Bombo Cristel. Go ahead. Negativon, Bombo Roger. Okay. Sir, lastly, ano, digiti apela tayo or mensahe, especially digiti Kelian, ti Syudad Tiluag. Go ahead, Apo Heme. Sir, kahit ko lang ipalpalagay pa po kadigiti dati Syudad Tiluag nga sapay la kumata handa yung agibas-basura kadigiti nagdudumang lugar sa Taypuran. Kada barangay met siguro ada DJ pick up point nga pag-alaan iti basura nga dati kat dalain iti sanitary landfill iti Syudad Tiluag. Ipantay kadilangin nen apo handa yung tilad da pangipipanan tangamin no tilad da sa Taypuran dakdakkel ti maperdino ada digiti may ramraman nga structure. Sapay la kumata hantay nga aramiden ti panagpupuren ako. DJ laing Okay. Sir